بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жамагӀат гьабун как баялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, ал-Имаму Нававияс абунин абун, гьеб жамагӀат гьабун как байи, кьучӀаб рагӀиялда рекъон фарзул кифаят бугин абун, ай цо жамагӀаталъ жиб бананани, цогидал росулъ ругел чагӀазасан мунагь тӀаса кколеб. Гьеб жамагӀат гьабун как байи кьучӀаб рагӀиялда рекъон фарзул кифаят бугин абунила ал-Имаму Нававияс бихьиназе, жал балугъалде рахарал эркенал, гьединго рокъор ругел, ай сафаралда гьечӀел, фаризаяб как гӀужда тӀобитӀун жиб балеб бугонанани, гьединго нехеца цӀалана гьеб жамагӀат гьабун как байи, загӀипаб рагӀиялда рекъон жив-жив чиясда тӀадаб бугин абун. Гьеб тӀадаб бугин абураб рагӀиги имам АхӀмадил мазгьаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана загӀипаб рагӀиялда рекъон гьеб жамагӀат гьабун как байи как бегьиялъе шартӀ бугин абун. ЖамагӀат гьабун как бананани горонани как бегьуларин абун загӀипаб рагӀиялда рекъон. Гьединго нехеца цӀалана гьеб жамагӀат гьабун как байи цӀакъго суннатаб гьечӀин абун руччабазе, бихьиназе гьеб цӀакъго суннатаб бугеб гӀадинан. Гьелъие гӀоло гъоб жамагӀат гьабун как байи бихьиназе тезе карагьатаб бугин абун, амма руччабазе карагьатаб гьечӀин абун. Гьединго нехеца цӀалана бихьинав чиясе гьеб фаризаяб как жамагӀат гьабун базе машкӀидалда хирияб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана рокъо жамагӀат батанани машкӀидалда гьечӀонани, гьеб мехалъ рокъо базе хирияб бугин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана машкӀидалда как баялъул хиралъиги, гьединго машкӀидалдаса къватӀибехун жамагӀат букӀунги кӀиябго багъананани, машкӀидалда как бананани асие жамагӀат щолеб гьечӀо, къватӀивехун как бананани рокъоб бугониги киб бугониги досие жамагӀат щолеб бугонани, къватӀибехун жамагӀат гьабун как байи цебе гьабилин абун, нехеца дарсил ахиралда цӀалана щегорехи, жибго гӀибадаталда хурхараб хиралъи цебе абизе рекъараб букӀиналъе гӀолойила, гъоб цо бакӀалда хурхаралдасаги, гьединго цо заманалда хурхаралдасаги, доб жибго гӀибадаталда хурхараб хиралъи цебе абизе рекъараб букӀиналъе гӀолойин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتسن إعادة المكتوبة», фаризаяб как бан хадусан, гьеб фаризаяб как цӀи гьабизе суннатаб бугила. Мисалалъе босун, дица рокъоб къаде как бан букӀана, хадусан дун къватӀиве ана, доба цинги цо жамагӀат батулеб буго дида къаде как бала, дозда цадахъ дие суннатаб бугила доб къаде как цӀи гьабун базе. Яги жамагӀат гьабун нежеца как бана, цояв вачӀана цинги, гьеб мехалъ довгун цадахъ фаризаяб как цӀи гьабизе суннатаб бугила. Щайилан абунанани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас рогьалил как банила, цинги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда кӀиго чи вихьанила, жив кӀиясго аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цадахъ как бачӀел. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дов кӀиясдаго абунила, нуж кӀиявго щиб жоялъин нахъе чӀваралин абун, нежеда цадахъ рогьалил как баялдаса щиб жоялъила нуж кӀиялго нахъе чӀварал. Цинги дов кӀиявго чияс аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде абунила, нежеца гьеб рогьалил как нежер сафаралда бан букӀанин абун, сафаралда ниж ругел мехалъ нежеца рогьалил как бан букӀанин абун. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нужеца нужер сафаралда бараб мехалъила как, цинги нуж рачӀараб мехалъ, нуж кӀиялго рачӀараб мехалъила, машкӀидалде жамагӀат гьабун как балеб бакӀалде, нуж кӀиясго гьеб жамагӀатгун цадахъ как байила. Гьеб жамагӀат гьабун как байи нужее, нужеца сафаралда бан хадусан, гьеб как байи жамагӀатги гьабун, нужее гьеб суннатаб бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дов кӀиявго кӀиявго чиясе. Гьединго цоги чи вачӀанила бакъани как бан хадусан машкӀидалде. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щивила вугевин абун, гьав чиясе жинца садакъа абулев чи, гьав чиясе садакъа абулев чи цониги вугищин абун абунила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дов чи бакъани как бан хадусан машкӀидалде вачӀараб мехалъ. Цинги гьевгун цадахъ жинца как базе гьединан садакъа абулев чи вугищин абунила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги гъов чигун цадахъ, ай, дов бакъани как бан хадусан вачӀарав чигун цадахъ цояс как банин абулеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Эхи гӀоло фаризаб как бан хадусан гъоб фаризаб как байи цӀи гьабизе суннатаб бугила. بشرط أن تكون في الوقت, кида гъоб фаризаб как бан хадусан доб фаризаб как байи цӀи гьабизе суннатаб бугебин абунанани, шартӀал рукӀингун цадахъ тӀоцебесеб эргаялда гъоб цӀи гьаби букӀин бугела доб фаризаб какил, жиб цӀи гьабул бугеб фаризаб какил гӀужихъ гъос гъоб цӀи гьабизе кколела. Мисалалъе босун, къаде как дица бана фаризаб как, цо чиги вачӀун, гъовгун цадахъ дица гъоб фаризаб как цӀи гьабизе ккананани, гъоб къаде какил гӀуж жиги букӀине кколила нахъе хутӀун. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъоб какил гӀуж къватӀибе бахъун бугонани, какил гӀуж ун бугонанани, гьеб мехалъ чӀванкъотӀун гъоб фаризаб как цӀи гьабизе суннатаб гьечӀила. وألا تزاد في إعادتها على مرة خلافا لشيخ شيوخنا أبي الحسن البكري رحمه الله تعالى. Гьединго кӀиабилеб шартӀ буго, доб фаризаб как цӀи гьабизе ккани ругел шартӀаздасан, гъоб фаризаб как цӀи гьабулаго, жиб цӀикӀкӀине гьабункӀутӀи буго цо нухалдаса тӀадехун. Цо нухалъ горнани цӀи гьабизеги бегьуларила гъоб фаризаб как. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, цӀадариялъул как бегьулин абун цӀи гьабизе шаргӀалъ гьеб жеги-жеги тӀалаб гьабулин абун. ЦӀадариялъул как шаргӀалъ тӀалаб гьабулила цӀи гьабизе цоялдаса цӀикӀкӀунцин. Аллагьас цӀад кьезегӀан гьединан тӀалаб гьабулила шаргӀалъ цӀадариялъул как цӀикӀкӀун цӀи гьабизе. Амма цӀадариялъул как хутӀун хутӀарал какал, фаризаб как, гьеб фаризаб как цӀи гьабизе ккананани, тӀоцебесеб эргалда шартӀ буго цӀи гьабулаго гӀуж къватӀибе бахъун букӀине бегьуларо фаризаб какил, кӀиабилеб эргалда цо нухалдаса тӀаде цӀикӀкӀинабизе бегьуларила, кӀиго-лъабго нухалъ цӀи гьабизе бегьуларила. Амма Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул мугӀалим АбулхӀасан ал-Бакри абулев гӀалимчияс абураб жоялъул гӀаксалдейила, гьев ккола Шамсуддин МухӀаммад Тажул ГӀарифин Жалалуддинил вас кколев вуго гьев. ШафигӀил мазгьабалъул гӀалимчи ккола гьев, гьединго хӀадис гӀелмуялъул имамги ккола гьев, тӀарикъаталъул устарги ккола гьев. Жив 899-абилеб гьижриялъ гьавурав, жив хвезеги хварав 952-абилеб гьижриялъ. Гьеле гьев Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул мугӀалим АбулхӀасан ал-Бакри абулев гӀалимчияс абулеб буго, гъоб цӀи гьабизе бегьулин абун фаризаб как щибниги жиндие гӀорхъиги гьечӀогун какил гӀуж бахъичӀебгӀан заманаялъ, какил гӀуж инегӀан бокьанагӀан цӀи гьабизе бегьулин абунила АбулхӀасан ал-Бакри абулев Зайнуддинил мугӀалимасул мугӀалимас. Амма берин абураб рагӀиялда рекъон шартӀ буго, цо нухалдаса тӀаде фаризаб как цӀи гьабулагун цӀикӀкӀине гьабункӀутӀи цӀикӀкӀинабизе бегьуларила. ولو صليت الأولى جماعة مع آخر ولو واحدا. Гъоб фаризаб как тӀоцебе жиб балагун жамагӀат гьабун банананигицин, суннатаб буго гъоб фаризаб как цӀи гьабизе цогидав чигун цадахъ, гъо цогидав чи цохӀо чи вугонигицин, цо чи вукӀа, гӀемерал чагӀи рукӀа, фаризаб как бан хадусан, гьагъа кӀиябго шартӀги цӀунун хадусан цӀи гьабизе суннатаб бугила гъоб фаризаб как тӀоцебе жинца бараб, гьеб жамагӀатгун цадахъ гъос бан бугонанигицин цӀи цӀикӀкӀи гьабизе суннатаб бугила. إماما كان أو مأموما في الأولى أو الثانية بنية فرض وإن وقعت نفلا. Гъоб как цӀи гьабулев чи, фаризаб как цӀи гьабулев чи, имамлъун вукӀайила, яги имамасда нахъвилълъарав чилъун вукӀайила, батӀалъи гьечӀила. ТӀоцебе жинца бараб фаризаб какилъ вукӀа гъов имамлъун, яги маъмумлъун имамасда нахъвилълъарав чилъун, яги кӀиабилеб гьаб цӀи гьабун балеб какилъ вукӀайила гъов имамлъун, яги имамасда нахъвилълъарав чилъун, все равноги суннатаб бугила гъов фаризаб как гьагъал шартӀал цӀунигун цадахъ цӀи гьабизе суннатаб бугила. Амма цоги шартӀги бицунеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъоб цӀи гьабулагун гъос ниятги гьабизе кколила фаризаяб абун. Дица ният гьабуна ункъо ракагӀаталъул къаде как базе цӀи гьабун фаризаяб абун, гъодинан ният гьабизеги шартӀ бугила. Гъоб цӀи гьабун балеб как жиб суннатаблъун кканананигицин, гъоб цӀи гьабун балеб фаризаяб какие ният гьабизе кколила фаризаяб абун. فينوي إعادة الصلاة المفروضة, цинги гъодинан цӀи гьабун балеб какилъ балеб мехалъ ният фаризаяб абун ният гьабизе кколеб букӀиналъе гӀоло, цинги дос ният гьабилила, дица ният гьабуна фаризаяб как цӀи гьабун базе абун, гъодинан ният гьабилила. واختار الإمام أن ينوي الظهر أو العصر مثلا ولا يتعرض للفرض ورجحه في الروضة. Ал-Имамул Гъазалиясул мугӀалим Ал-Жувайни жинде абулев, гьеле гьев имамас тӀаса бищанила, гъоб цӀи гьабун балеб как балеб мехалъ, гъос ният гьабилила къаде как яги бакъани как балаго, мисалалъе босун, къаде как яги бакъани как базе абун гъос ният гьабилин абулеб буго Ал-Имамул Гъазалиясул мугӀалим Ал-Жувайни жинда абулев, гьев мугӀалимас тӀаса бищанила гъос гъодинан ният гьабилин абун, амма фаризаябин абун гьеб фаризаяб абураб жоялде бакка-бахъи гьабиларила. Мисалалъе босун, дица къаде как яги бакъани как цӀи гьабулеб бугонани, Ал-Имамул Гъазалиясул мугӀалим Жувайнияс тӀаса бищулеб буго дица ният гьабилин абун, дица ният гьабуна къаде как яги бакъани как базе абун, гьединан ният гьабилила, фаризаябин абураб жоялде бакка-бахъи гьабиларин абун ният гьабулеб мехалъ. Гьединан фаризаябин абун бакка-бахъи гьабиларин абураб жо Ал-Имаму Нававияс жиндирго Равдат абулеб тӀехьалда жаниб бергьинебги гьабунила. لكن الأول مرجح الأكثرين والفرض الأولى. Кинигин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, тӀоцебесеб, ай, гъоб цӀи гьабун балеб гъоб фаризаяб как балаго, ният гьабулаго, гъоб тӀоцебесеб нехеца абураб, фаризаяб абун абизе шартӀ бугин абураб жо, гьеб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гӀемерисел гӀалимзабаца бергьинабураб гьеб бугила. Ай, цӀи гьабун как балаго, гъос ният гьабизе кколин абун, дица ният гьабуна ункъо ракагӀаталъул къаде как базе цӀи гьабун, фаризаяб абун, гъолде бакка-бахъи гьабизе тӀадаб бугин абураб рагӀи гӀемерисел гӀалимзабаца бергьинабураб бугила. Гъодинан фаризаяб абун цӀи гьабун балеб какилъ ният гьабулаго бакка-бахъи гьабизе гьеб рекъарабги бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولو بان فساد الأولى لم تجزئه الثانية على ما اعتمده النووي وشيخنا. Гьанже гъос фаризаяб как цӀи гьабун бан хадусан, гъосие баянлъана жинца бараб гъоб фаризаяб как цӀи гьабураб гуро, тӀоцебе жиб бараб. Гъоб пасалъун букӀин, хун букӀин гъосда лъананани, мисалалъе босун, гъосда якъинго лъана жиндир каки чури букӀун гьечӀеб букӀин, гъоб фаризаяб как балеб мехалъ, яги жинца цо рукну тун букӀин гъосда якъинго лъананани, гъоб фаризаяб как цӀи гьабун бан хадусан, тӀоцебесеб как фаризаяб жинца бараб, гъоб пасалъун букӀин, гъодинан шартӀ яги рукну какил камизабун жинца бараб букӀин гъосда якъинго лъананани, гъосие гъодинан гъоб баянлъанани хун букӀин, кӀиабилеб цӀи гьабун бараб гьагъаб фаризаяб какалъ тӀоцебеселдасан гӀей гьабуларила, гъос гъоб цӀидусалъ базе кколин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьединан кӀиабилеб цӀи гьабун бараб фаризаяб какалъ тӀоцебесеб фаризаяб какалдасан гӀей гьабуларин абун, гьелде мугъчӀвай гьабунила. абунила ал-Имаму Нававиясги, гьединго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасги. خلافا لما قاله شيخه زكريا تبعا للغزالي وابن العماد، أي إذا نوى بالثانية الفرض. Амма Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул мугӀалим Закариял Ансарияс абураб жояхъул гӀаксалдейила. Гьев Закариял Ансари жив нахъе вихьун гьес абунила ал-Имамул Гъазалиясда, гьединго Ибнул ГӀимад абун, нехер мазгьабалъул гӀалимчиясдаги нахъе вихьун, 804-абилеб гьижриялъ жив хварав. Гьеле гьесдаги, гьединго ал-Имаму Гъазалиясдаги нахъе вихьун, Закариял Ансарияс абунила, кӀиабилеб фариза как балаго гъос ният гьабун букӀун батанани, фаризаяб абун, дица ният гьабуна къаде как базе, фаризаяб цӀи гьабун гъодинан, фаризаяб абун гъос цӀи гьабун балеб какалдалъун ният гьабун батанани, Закариял Ансариясги, Гъазалиясги, Ибнул ГӀимадицаги абулеб буго, гъоб кӀиабилеб цӀи гьабун бараб какалъ тӀоцебеселдасан гъосие гӀей гьабулин абун, гъосие баянлъун бугонани тӀоцебесеб фаризаяб как жиндир хун букӀин, пасалъун букӀин. Амма бергьинабураб рагӀиялда рекъон, гъоб цӀи гьабун бараб фаризаяб какалъ тӀоцебеселдасан гӀей гьабуларила гъосие гъоб тӀоцебесеб пасалъун букӀин баянлъун хадусан. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб суннаталда нахърилълъун фаризаяб как гъол шартӀалги цӀунун цӀи гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.